ag déanamh ceist a sé Cleachtadh 10.3 leathnach 233 timp lei sin. Tá ag fáil meall ar gá rud inniuh ar dús tá ag fáil meall an Uilinn i lár Circeal, so tá sé sin 360 céim, bhí sé sin ar oscing. So má déann tú rothlú am lán timp pointe bíon 360 céim agat. Cumála sin tá ag smína meall ar X, agus má tá gá línta agat ag trasnú chéile, an sin is féidir leat rá gohfuil na Uillinneacha or chomhaireacha. Okay? So the opposite angles. So na Uillinneacha or chomhaireacha ar cóvéid. Okay, so má tá sé seo 57 céim, caithfidh gohfuil sé sin 57 céim. Na má tá sé seo like 110 céim, caithfidh gohfuil sé seo 110 céim. Now obviously tá méid déanamh sús na figurí seo in mo cheann, but tuigeann tú é ar aonos. Tá na Uillinneacha or chomhaireacha ar cóvéid. Ryan Uillinneacha, Uillinneacha or chomhaireacha. So vertically opposite angles ar cóvéid. Mar sin, is féidir ling rá díreach ar an spot an seo gohfuil é or chomhaireach le seachtó. De bhór gohfuil siad os chomhaireach chéile in san X, agus éon X an éair is féidir leis mar seo, agus fós tá na Uillinneacha sin or chomhaireach ar cóvéid. Mar sin, is féidir ling rá díreach ar an spotte gohfuil Uillinn A, gohfuil méid an Uillinn A chorm le 7 céim. An dá rud an sin, is féidir ling rá gohfuil B mód a 7 chorm le 108 céim. So méid an Uillinn B mód a 7 céim chorm le 108 céim. So tóg 7 ó 108 agus fáin tú gohfuil méid an Uillinn B chorm le 110 céim. Okay. So sin an ceist sin. Okay. Agus fecinn sé níos mó ná drean Uillinn comá. So déine sé cíal doing. I cás seo, tá an Uillinn seo agus an Uillinn sin or chomhaireach san X, okay, feic, tá siad os chomhaireach chéile. So tá 100 céim chorm le C. No, beidir go déan sin níos mó cíle rá méid Uillinn C chorm le 100 céim. So de bhór go bhfuil C chorm le 100 céim, féidir ling rá go héasca den, go bhfuil C mód a D ag déanamh sús an Uillinn díreach. Méid Uillinn C mód méid Uillinn D ag déanamh sús Uillinn díreach. So déanann siad sús 108 céim. So de bhór go bhfuil Uillinn C chorm le 100, an sin D an ceann fágtha, tá sé sin chorm le 108 tóg an 100. So tá Uillinn D chorm le 8 céim. Okay, so inis, an ceann dhearnach an rud céann seo, tá Uillinn E, méid an Uillinn E chorm le 110, mar tá na Uillinneacha sin or chomhaireach. Is Ryan Uillinneacha or chomhaireacha iad. They are vertically opposite angles. So in sin, tá F chorm le 108, so an lína díreach, 108 lúda F. Sorry, lúda E, which was 110. So sin 7 céim. So sin méid Uillinn F.